Evet arkadaşlar, kağıt uçak nasıl yapılır size öğretiyorum. İlk öncelikle böyle. Sonra böyle. Evet. Buradan çektiğimiz gibi böyle yaptırıyoruz. Ve arkasından tabii ki arkadaşlar böyle. Sonra ne yapacağımızı biliyoruz. Böyle arkasını çeviriyoruz. Evet arkadaşlar. Ve sonra bu tarafından böyle. Sonra böyle açıyoruz. Camı bir kısmını böyle yapıyoruz. Sonra da böyle. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak için bir yerden izleyebilirsiniz.